ostatnich latach przyjąłem taką zasadę, żeby ograniczyć troszeczkę środki, które tworzą wizerunek festiwalu. Ograniczyłem się tam do 6 kolorów, dosyć takich radosnych, i wykorzystuję często podobny wizerunek Chopina. Po prostu tworzę raczej jakąś taką podstawę, zestaw kompozycji, które potem są powielane w dziesiątkach projektów różnych i w ostatnich latach udaje mi się z pomocą bardzo ograniczonej palety kolorów i form tworzyć kolejne wizerunki. I jeżeli weźmiemy te kilka ostatnich plakatów czy książek programowych, to po okładkach widać, że w nich jest jakaś seria, że jest jakaś kontynuacja. Praca jest dosyć tradycyjna. Wiem, że festiwal będzie i dostaję prośbę o zrobienie pierwszych propozycji, które muszą być opublikowane na przykład pół roku przed festiwalem. Także dosyć wcześnie jest robiony ten projekt. Jego jakby powstanie jest dosyć tradycyjne. No, biorę kartkę, długopis, coś tam smaruję, jakieś robię szkice. To jest jakiś rodzaj szybkiego zanotowania pomysłu i dokonuję jakiejś digitalizacji, żeby użyć to potem w komputerze. No i komputer jest jakby tutaj głównym narzędziem. Kiedyś jakby bardziej tradycyjne metody tworzenia plakatu czy kompozycji były. Teraz myślę troszkę inaczej o tym, ponieważ potrzebuję stworzyć coś, co jest kompatybilne z wieloma różnymi formatami. Dlatego te kompozycje, mówiłem o kompozycjach, które tworzę takie mozaikowe na przykład, dlatego że mogę je rozszerzać, zwężać, ucinać i powielać we wszystkich kierunkach. One właściwie tworzą coś w rodzaju pewnego deseniu, jeżeli jest wiele tych elementów. Czasami jest to na przykład wizerunek Chopina, a czasami to jest rodzaj geometrycznej formy tła. Wiem, że czasami tylko fragment tego będzie ujawniony w sieci. Mówię o tej sieci, ponieważ tak naprawdę to jest codzienność komunikacji w tej chwili. W początkach festiwalu, czyli to był rok, prawda, 2004, 2005, 2006, 2007, to były jeszcze czasy, kiedy nie było obostrzeń w mieście, jeśli chodzi o miejsca reklamowe. No i robiliśmy wtedy olbrzymią ilość tych plakatów. Zwieńczeniem tych wielkich, ekspansywnych działań w przestrzeni miejskiej to był festiwal jubileuszowy roku Chopinowskiego 2010. Było bardzo dużo ciekawych form reklamowych. Nawet były specjalne postawione konstrukcje, na których były olbrzymie siatki, które, nie wiem, zostały wypełnione na przykład samymi nazwiskami artystów. Ja spotkałem lata temu osoby, które zamówiły pierwsze jakieś projekty na tematy muzyczne. Były to zamówienia dla Polskiego Radia, które organizowało koncerty. Twórcą i szefem studia koncertowego w Polskim Radiu był Stanisław Leszczyński. I tak jakoś się zaczęła ta współpraca nasza. Potem w 2001 roku powstał Instytut Fryderyka Chopina i po jakimś czasie postanowiono tworzyć koncerty i powołano festiwal Chopin Jego Europa. To był rok 2004. I ponieważ od czasu do czasu robiłem projekty dla Instytutu do różnych koncertów, podjąłem się również robienia tego pierwszego wizerunku, pierwszego festiwalu. I tak to się zaczęło po prostu. Myślę, że najważniejszą taką pracą, którą wykonuję stale od lat, to jest projektowanie okładek do płyt. W tej chwili może podsumować tą pracę i przyznać się, że tych płyt Instytut wydał z moimi projektami 250, może więcej. Praca o tyle jest dla mnie satysfakcjonująca, że od początku do końca jakby panuję generalnie nad projektem, czyli począwszy od szkicu, wykonania projektu, poprzez również stworzenie formy tekstu w książeczce. No a trzeba powiedzieć, że te płyty przeszły sporą przemianę. Kiedyś to były takie pojedyncze płyty w digipaku wydawane. No w tej chwili, od czasu kiedy na festiwalu są wykonywane opery w formie koncertowej, wydajemy również zapis tych nagrań. Najczęściej to są 2 płyty, libretto, biogramy wszystkich śpiewaków, artystów, orkiestry, dyrygenta,
tekst krytyczny na ten temat. To obejmuje często blisko 300 stron, więc wydajemy to w formie książkowej i to jest bardzo ciekawa praca. Płyty tworzą swój własny świat. Są podzielone na serie. Jest wiele tytułów w konkretnych kolorach, prawda? Jest seria na czarnym tle, która jest serią The Real Chopin, wykonywania utworów Chopina na dawnych instrumentach. Jest seria biała, gdzie podobny repertuar ci sami artyści grają na współczesnych instrumentach. Jest cała seria płyt czerwonych, które są zapisem naszych właśnie wykonań, najczęściej koncertowych z festiwalu. W środku, w książkach, ja publikuję tam zdjęcia. Wykorzystuję tam, 10-20 zdjęć, tworząc taki mini album i myślę, że przez to są te wydawnictwa ciekawe. Najbardziej lubię płytę numer 1, czyli NIFT CD 001, Mazurki Footsonga, która była wzorcem idei graficznej tej całej serii. Nie wiem, gdyby ktoś mi powiedział, że tych płyt mam zaprojektować ponad 200, jakiego bym tego Footsonga zaprojektował? Nie mam pojęcia. Wtedy rozmawialiśmy z dyrektorem Stanisławem Leszczyńskim, który był twórcą tego całej idei nagrywania i wydawania tych płyt. Raczej rozmawialiśmy o 10, 15 płytach, może 20. Czyli żeby tak zamknąć całą twórczość Chopina, każdy utwór nagrać raz i koniec. A potem się okazało, że są możliwości rozszerzenia tej działalności wydawniczej. Myślę, że te pierwsze projekty, trochę mam sentymentalny stosunek do nich, więc po prostu są dla mnie ciekawe. Troszkę prezentują dawniejszy mój styl, prawda, gdzie wykorzystywałem rysunki odręczne, powiększane. Natomiast lubię wszystkie z tych projektów i myślę o kolejnych.